Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachpeya. Koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wati dziko Malawi ndodzipereka kugwira ntchito ndi mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo oyandikana nawo pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu. Nduna yoona zachilungamo ndi malamulo yadandaula ndi kuchuluka kwa akaidi m'ndende ya Chitipa. Ndipo wailesi ya MBC yasiyanana mgwirizano ndi wailesi ya boma ya dziko la China omwe upititse patsogolo ntchito za wailesi ziwirizi. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati dziko Malawi ndodzipereka kugwira ntchito ndi mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo oyandikana nawo pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu m'magawo osiyanasiyana. Profesa Mutharika amayankhula izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe pomwe amalandira makalata okazembe kwa kazembe watsopano wa bungwe la African Union AU oyang'anira ntchito za m'mayiko akumwera kwa Africa a Hilda Suka Mafudze. Charles Wahala walemba ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika zakufunikira kwa ubale umene ulipo pakati pa dziko lino ndi bungwe la mgwirizano wa mayiko amuno mu Africa AU kudzera ku nthambi yake yapadera ya AU SARO yomwe ikuona za ubale wa bungweli ndi mayiko akumwera kuno kwa Africa. Ndipo apa anayamikira kubwera kwa kazembe wa bungwe la AU SARO kuno ku Malawi komwe akhale akugwira ntchito kuti kuthandiza kulimbikitsa komanso kumanga ubalewu. Mtsogoleri wa dziko linoyo anayamikiranso masomphenya a bungwe la AU a 2063 omwe cholinga chake ndi kukhazikitsa Africa amene anthu akufuna kuti athandiza kuti anthu mu Africa azindikire kufunikira kodzidalira komanso kugwirana manja. Profesa Mutharika anati ichi ndi chifukwa chakenso dziko la Malawi lili ndi masomphenya a 2063 omwe cholinga chake nkuthandiza kukweza dziko lino m'magawo osiyanasiyana. Profesa Arthur Peter Mutharika watsimikizira kazembeyu kuti boma lake limuthangatira m'magawo osiyanasiyana pamene akugwira ntchito ndi kutumikira anthu a mdziko muno. Profesa Mutharika anatinso ali mchiyembekezo kuti kubwera kwa kazembeyu mdziko muno kulimbikitsa dziko lino pa ntchito zake ndi bungwe la AU m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo ntchito za maphunziro, ntchito za malonda komanso kulimbana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi komanso kusintha kwa nyengo. Poyankhula ndi MBC, kazembe wa AU SARO a Hilda Suka Mafudze ayamikira mtsogoleri wa dziko lino ati kamba ka masomphenya ake komanso chidwi m'magawo osiyanasiyana omwe cholinga chake ndi kufuna kutukula anthu a mdziko muno monga mmene masomphenya a bungwe la AU amafotokozera. AU SARO ndi nthambi yapadera ya bungwe la African Union yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 2001 ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito za bungwe la AU m'mayiko akumwera kwa Africa. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Bungwe la National Food Reserve Agency NFRA lionetsetsa kuti lagula zokolola zomwe ndizosawonongeka kuchokera kwa alimi mdziko muno. Mkulu wa bungweli Bruce Munthali amayankhula izi pamene alimi ayamba kukolola. Zambiri mulipotili. Malingana ndi mkulu wa bungwe lomwe limayang'anira nkhokwe za dziko lino National Food Reserve Agency NFRA Bruce Munthali, bungwe liposedwa apa likhala likupita pa msika kukagula mbewu zosiyanasiyana kuchokera kwa alimi. Ati kamba kuti izi zimathandiza kuti boma lidzifikira anthu mwachangu ndi chakudya komanso thandizo pomwe akumana ndi mavuto adzidzidzi. Munthali anati bungweli likukhazikitsanso ndondomeko zomwe cholinga chake nkuti adzigula mbewu kudzera pa makina a kompyuta kuti adziona mmene zinthu pa msika zilili komanso masungidwe a chakudya. Choyamba ndi pempho kwa alimi amene tigwena ntchito posachedwa pa kuti pakufunika kuti kasamalidwe ka mbewu kazikhala koyenera madera onse azikula athu chifukwa kugula mbewu zigula madera osiyanasiyana tikapasidwa ndithu ndalama izo tiyesesa kuti tigule ulikonse. Komanso chofunika kwambiri ndiyoti mbewu zimene zikubwera izo zisakhale zonyowa, zisakhale ndi madzi ochuluka mwimwe, zikhale ndi moisture content yabwino, komanso zisakhale zofumbwa, zisakhale sweka. Tikufuna kuti zikhale mbewu zabwino zoyenera kuti tigule zimenezo kuti tikamasunga kunkhokwe kukhale kuti mbewu zovomerezeka.
nkhokwe za dziko lino zimasunga chakudya chokwana 340,000 metric tons koma pakadali pano zikusunga chakudya chokwana 260,000 metric tons atikamba kuti nkhokwe 8 mwa nkhokwe 48 zomwe zili kukanengo mu mzinda wa Lilongwe zapendekeka komanso zina mboma la Mangochi, Mzuzu, Kulutchenza, Blantyre, Bangula komanso Mzimba. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zachilungamo ndi malamulo a Charles Mhango yadandaula ndi kuchuluka kwa akaidi mndende ya Chitipa ndipo apempha nthambi yoluluza milandu kuti iyike patsogolo zilango zakunja kwa ndende pa milandu ing'onoing'ono ngati njira imodzi yolimbana ndi vutoli. Mhango ayankhula izi atayendera bwalo loweruza milandu komanso ndende ya Chitipa. Joseph Mbuhi walemba ripotili lomwe wawerenga ndi Blessings Gondwe. Nduna yoona zachilungamo a Charles Mhango boma la Chitipa wapeza kuti ndende ya bomalo ikusunga akaidi 244 pomwe mulingo wake woyenera ndi wosunga akaidi 105. Poyankhula atayendera malowa komanso bwalo la milandu, Mhango ati pomwe boma likukonza zomangaso ndende za mdziko muno pakufunika kuti oweruza milandu aganizire kupereka zilango zakunja kwa ndende pa milandu ing'onoing'ono ngati njira imodzi yochepetsa vutoli. Iwo atinso boma lionetsetsa kuti likonze mavuto omwe ali m'mabwalo a milandu mdziko muno kuti anthu azilandira chilungamo pa nthawi yake. Mamagistrate akamagamula aziganizirako ndondomeko zina zopereka chilango. Timati suspended sentence ndiye kuti munthu uja wamugamula kuti upite ku prison, ukanapita ku prison zaka 2 zaka ziwiri koma siupita ukhala ku nyumba zaka ziwirizo koma usazapalamuleso mulandu kwa ngati omwewo. Chinanso chimene tingapange ngati ziko ndichoti tiyambise community service oti anthu moti akhale mkati mndende azigwira ntchito yawo kaidi yomweyo koma kuchokera kunyumba kwawo akusesa msewu, akuchecha misewu yathu, akukasesa kwa district commissioner, akusesa akuchecha pa magistrate court pompano. Community service nayonso tiyipangeso tiganizire kwambiri. Mawu ake first grade magistrate Bilengosi wa boma la Chitipa wati ulendowu wathandiza kuti boma lione mavuto omwe ali m'makhoti monga kuchepa ndi kuchedwa kwa ndalama zomwe zimakhudza ntchito za m'makhoti. Monga amene khoti la Wenya sili kugwirira ntchito ndekuti kunthalire kuzafika ku Chitipa which is about ndi mtunda wa 127 kilometers. Pamene pamayenekera kuti pakhale khoti pa Wenya, mwinaso pakhale khoti pa Chisenga, ndiye pakhale ndi khoti limene lili pa Chitipa. Koma pakati ponsepa palibe khoti lina lililonse. Chimenecho ndi chipinjo kwa anthu amdera limene lolo kuti apeze chilungamo ku judiciary kwathu. Nduna yoona zachilungamo ikuyendera nthambi zosiyanasiyana mchigawo cha kumpoto pofuna kuona ndi kukonzanso kagwiridwe kawo ka ntchito. Komiti ya nyumba malamulo yomwe ikufufuzanso ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Charles Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yayamba ntchito zake kuyambira dzulo lolemba. Wapampando wa komiti yemwenso ndi phungu wa dera la kumwera chakuzambwe boma la Nsanje awota Nyamilandu ati komiti igwira ntchitoyo mwakadaulo ndi mokomera anthu mdziko muno. Austin Fukula wafika ndi nkhani yonse. Komiti yayamba ntchito zake ndipo inayamba ndi kuyendera bwalo la ndege la Kamuzu, ndipo lachiwiri komiti ikuyembekezeka kupita kuthungwa ku Mzimba komwe ndege inagwera. Bwalo la ndege la Mzuzu mwa malo ena omwe ayendere kuti akaone mene zinthu zinakhalira. Mwazina anyamilandu ati ayezanso matupi awo omwe anafawo ngati kukhale pofunikira kutero malinga ndi madotolo omwe agwire nawo ntchito. Iwo akukhulupirira kuti zonse zikatha mafunso onse omwe anthu adakali nawo pa ngozi ya ndege adzatha. Cholinga chathu nchakuti tiyankhe mafunso amene anthu ali nawo. Kunali magaps ena ndi ena amene sanayankhidwe. Kunali zinthu zina zimene sizimamveseseka bwinobwino. Ndi potenga different approach nchakuti mwina titha kuyankha mafunso onsewa kuti chilungamo chichitike. Not straightforward kuti matupiwo azafakulidwa. Zitengera auditor akuti chani, komanso zitengera malamulo akuti chani, and abanja akuti chani. Ife tikufuna kuti
pasakhale ma shortcut tisaiwale china chache anthu kunena kuti bwanji chakuti somwe nachite pasakhale choletsa tikufuna china chilichonse chiyende madongosolo kuti mafunso onse ayankhidwe. mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika analamula kuti pakhalenso kafukufuku wina kamba kuti unduna woona za malamulo ndi chilungamo unapeza kuti akafukufuku ena omwe anachitika munali zinthu zina zoperewera. Malinga ndi anyamilandu, komiti yomwe muli aphungu a zipani zosiyanasiyana ikuyembekezeka kumaliza ntchito yofufuzayo pofika kumapeto a mwezi wa Augasti chaka chino. Austin Fukula, MBC Lilongwe. mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za ku nyumba ya malamulo a Christopher Mzomera Ngwira wati kukwera kwa thumba la ndalama ya chitukuko ya Constituency Development Fund CDF isintha maonekedwe a boma la Mzimba pa ntchito za chitukuko. Angwira anena izi pa msonkhano wakumana ndi adindo aku khonsolo ya Mberwa mu mzinda Mzuzu kumwe anatsindika za kufunika kugwiritsa bwino ndalamazi moyenera popanda ziphuphu. Evarista Lungu walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi George Mkandawire. Iwo anati boma linalamula kale kuti madera onse aphungu a nyumba ya malamulo komanso m'mizinda asankhe zitukuko zomwe akufuna. Angwira atinso ayendera makhonsolo onse mdziko muno kulimbikitsa kuti pasakhale za chinyengo pakagwiritsidwe ntchito kandalama za thumba la chitukuko la CDF. Ndi ine ndizibwera ndithu ndiziyendamo muma councils kuti cholinga cha president chimene iye anakhazikitsira thumba limeneli chikwaniritsidwe. Ndizilowamo kuthandizana ndi zimene akupanga kale minister wa local government, Right Honorable Dr. Ben Piri, kuti tionetsetse kuti zolinga za boma zikwaniritsidwa, kuti anthu anu ake kumudzi azipeza thandizo, azikhala ndi zitukuko zimene iwo anu akewo akuzifuna. Mawu ake bwana mkubwa wa khonsolo ya Mzimba Emmanuel Burkutu anati mkumanowu cholinga chake chinali kuunikirana momwe makontrakitala ndi ena angagwirire ntchito zawo za chitukuko m'bomali. Lero tabwera pano kufotokoza maoutcome omwe tinayendera anu omwe tikuonera kuti tikhale ndi consensus tapanga zonsezi zikutithandizira ifeyo kuti maproject athu omwe tizapange ngati Mberwa azakhale ogwirika ndiponso ooneka bwino kwa anthu. Cholinga chathu tipereke service yabwino kwa anthu athu a Mzimba muno Mberwa District Council, komanso anthu aone ndithu kuti 5 billion per constituency 12 billion ndi yabweza kusinthika kwa Mzimba uno. Ndipo inkosi nthwalo ya mbomali yati mkumanowu ndiofunikira chifukwa amalondoleza za makomiti a madera omwe asankhidwa omwe mwazina atathandizira kupititsa patsogolo chitukuko komanso kuchepetsa mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu. Nali msonkhano wabwino kwambiri chifukwa choti nali siku loti office wa DC amatiuza kapena kutisonyeza ma projects amene ifeyo tinachita suggest kuti agwirike ndi mwamwayi ma project wena atengedwa koma wena sanatengedwe malingana ndi drama amene imabwerera, koma panopa taona ndithu ndipo tasangalala kwambiri. Boma la President Professor Arthur Peter Mutharika linakweza ndalama ya CDF kuchoka pa 200 million kwacha kufika pa 5 billion kwacha. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Mutharika wati dziko Malawi ndodzipereka kugwira ntchito ndi mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo oyandikana nawo pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu. Nduna yoona zachilungamo ndi malamulo yadandaula ndi kuchuluka kwa akaidi m'ndende ya Chitipa. Ndipo wailesi ya MBC yasayina mgwirizano ndi wailesi ya boma ya dziko la China omwe upititse patsogolo ntchito za wailesi ziwirizi. Takandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Wailesi ya Malawi Broadcasting Corporation MBC yasayina mgwirizano ndi wailesi ya boma ya mdziko la China omwe upititse patsogolo ntchito za wailesi izi
mawu ake posiyana na mgwirizano kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Xu wati nkofunika kuti anthu mdziko muno azindikire ubwino wa ubale wa pakati pa mayiko awiriwa kuti ubalewu upitirire kukhala wamphamvu. Mwayi mtumodzi wafika ndi ripoti. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Xu ati kudzera mu mgwirizanowu ubale wa mayiko awiri wopita patsogolo kamba kuti wailesi ya MBC idzulutsa mapulogalamu ochokera mdziko la China. Iwo ati zithandizira anthu a mayiko awiriwa kudziwa za ubalewu. Kazembeyu ati mwa zina anthu adziwa zinthu zina monga ndondomeko yomwe dziko la China lakhazikitsa kuti anthu adzitha kugulitsa zinthu zopangidwa mdziko muno ku dziko la China mopanda mavuto. Mawu ake mkulu wa MBC ya Brian Banda anati mapulogalamu adzionetsedwa athandizira Malawi kudziwa zambiri za dziko la China. Chimene chichitike nchonena kuti tikhala ndi mwayi wowulutsa zochitika zawo zimene ziyambe mu August pakubwera gulu la anthu aku China amene akudzaonetsa maluso osiyanasiyana. So kufunika kwake nkuti ife MBC tidziwulutsa zochitika zimenezi momoti anthu akakhale malo amodzi mwina ena sangakwanitse kukakhala kuzochitika zimenezi. So zimenezi zikhala chilimbikitso komanso kuphunzira ngati dziko kuti kodanza athu ku China amapanga zotani, ali ndi maluso otani. Ndiye tikwathokoza dziko la China kudzera ku embassy yawo ya kuno ku Malawi poitenga MBC kukhala exclusive partner pa zochitika zimenezi. So ife ngati dziko tiphunzira kuti kodanza athu ali ndi maluso amtundu wanji ndipo akuchita motani. Kudzera mu mgwirizano wa wailesi ya MBC idziwulutsa mapulogalamu monga masewero azitsuzo zopangidwa mdziko la China. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Gulu la amayi amdera la Inkosi Chindi ku Mzimba lalangiza ogwira ntchito mzipatala za boma kuti apewe mchitidwe otenga ndi kugulitsa zipangizo za chipatala nkumapita nazo mzipatala zomwe ndi zolipira, ponena kuti mchitidwewo ukusemphana ndi cholinga cha boma ndi anthu akufuna kwabwino kuti anthu azitha kupeza thandizo la kuchipatala mwaulere. Wapampando wa gululi a Elifa Bota wayankhula izi atapereka thandizo la zipangizo zosiyanasiyana pa chipatala cha Mtende m'boma la Mzimba. Msasecheyo wafika ndi ripoti. Kusowa kwa zipangizo zina pa chipatala cha Mtende, odwala amawauza kuti azipita ku chipatala cholipira kuti akawayeze kuthamanga kwa magazi, kulemera kwawo ndi zina zomwe zinachititsa gulu lotchedwa Bomama Vakwachindi kuti ligule zina mwa zipangizo zofunikirazo. Mkulu wa chipatalachi a Dennis Chawinga wati odwala amalipira 3000 kwacha akafuna thandizo monga lomwe tachulali muzipatala zoyima pazokha. Kutengera ndi matenda munthu amene abwera nayo pene pafunika kuti munthu chati ayezedwe magazi. Pamene kuyezera magazi pesa tipalibepo. Munthu tuziwe kulemera kwake kwa thupi kuti tipereke mankhwala oyenerera makamaka obaya pamapeza kuti palibeso. Njero zonsezi mapangizo kuti sanapereke mankhwala munthu chati mamutumiza ku private kumene amakalipira ma 2500 kapena 3000 kungwezedwa zinthu zokhazi. Mmodzi mwa mafumu mderaro GVH Katokozora Sinda ati thandizoli lipulumutsa anthu ochuluka kamba kuti si onse amakwanitsa kupita ku zipatala zolipira. Pakatundu yemwe talandira pano pa Mtende ine ndikuthokoza kwambiri gulu la azimayi kuti anatiganizira chifukwa chipatala chathu ichi chinali mavuto ambiri akulu zambiri zinali kuvuta mwe anthu apita ku ma private akupita ku Mzambazi mpita ku Eutini. Mawu awo wapampando wa gulu la Bomama Vakwachindi a Elifa Bota anatsindika za kufunika kuti zipangizozi zizigwira ntchito yake yoyenera kuti anthu athandizike pa za umoyo. Amatenga kukaika mwina ma private ena kukagulisa ntchito zawo zosiyanasiyana. Ndife tasindika kuti katundu uyuyu akaonesese kuti agwira ntchito yofunikira pa chipatala. Chifukwa ifeyo tapereka pa Mtende kuti ukathandize community ya Mtende Health Center osati ikatumikire kwa munthu mmodzi. Gululi lapereka zipangizo zosiyanasiyana za ndalama zokwana 5 million kwacha ku chipatalachi. Musasecheyo, MPC Mzimba. Mabungwe omwe si aboma omwe amalimbikitsa maphunziro a mmera mpoyamba ECD mdziko muno apempha makonsolo a maboma osiyanasiyana mdziko muno kuti ayike patsogolo komanso kupereka ndalama zokwanira ku mapulogalamu achitukuko cha maphunziro.
wapampando wa gululi Mbusa Nancy Chunga wati maphunziro ndi chisamaliro cha ana ang'ono ndichofunika kwambiri pothandiza dziko lino kukwaniritsa ntchito zachitukuko komanso kufikira maloto ake. Iwo ati kuchepetsa kwa ndalama za ECD mu dongosolo za chuma ya chaka cha 2025 mpaka na 2026 kuchoka pa 1.2 billion kwacha kufika pa 300 million kunasokoneza ntchito za maphunzirowa. Iwo akulankhula ndi George Mkandawire. Ife tunena kuti nyumba ya malamulo inavomereza budget ndipo budget imenejayo tinaona zinthu zingapo kuti boma central government kulikulu sanaikeko ndalama zokwanira zoti ziyendese ntchito ya mmene poyamba Malawi. Mukambirana kwathu ndi aboma ananena kuti ntchito yonse ikupita ku ma local councils maboma ang'ono kumene koko ayikako thumba la CDF komwe kuli ndalama zokwana 5 billion pa constituency yonse. Ife tikupita no ma local council mabomamo tikambirane nawo kuti ayike chidwi komanso ndikuika ndalama ku ntchito ya mmene poyamba chifukwa pakati panopa kuti tikwanirise masomphenya amene boma lili nawo komanso dziko lino paufunikano kuti ma local councils maboma ang'ono boma lili lonse liyambe kuika ndalama zoti amange ma CBCCs ma model CBCCs komanso aone kuti ntchito ya alezi amene amaphunzitsa ana aja sakulandira salary akungogwira ntchito komanso maphunziro awo zimene zizi aziyang'ane ndipo ayike ndalama. Maphunziro ena onse kuyambira ka university kubwera ku secondary ku primary zonsezo sizingayende ngati mmene poyamba sitinamupase chidwi chifukwa kusogoloko kubwera ma programs ngati P class zonse zijazo sizingayende ngati ECD sanalandire thandizo lokwanira. Masomphenya mala 2063 tikunena kuti capital human development tikamakamba za anthu athanzi zogwira ntchito mdziko muno akuyenera kuti akhale ndi maziko abwino kwambira ku mmene poyamba ndenga sitinaike chidwi kumene koko tikupanga mtundu wa anthu omwe suzatha kugwira ntchito mokwanira komanso nzeru za munthu kuti athe kukula ndi kuzafikira kuti uyu ndi munthu zimene zozoti iwaleko. Bungwe la Malawi Bureau of Standards lati dziko lino likupita chitsogolo pa ntchito yoyeza muyeso wa katundu osiyanasiyana zomwe zikuchititsa kuti lizidziwika pa ntchito za malonda pa dziko lonse. Izi wanena ndi mmodzi wa akuluakulu wa bungweli Stephen Chalimba omwe analandira ophunzira mu sukulu zina za sekondari pofuna kuwazindikiritsa za ntchitoyi pomwe dziko lonse lapansi likhale likukumbukira za ntchitoyi pa 20 mwezi uno. Achalimba afotokoza. Ophunzirawa ndi ngati ma champions athu anthu amene akauze anthu zabwino za meteorology kuti meteorology imatithandiza bwanji moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Izi zimachitika kuyambira pa khomo komanso masukulu ndi kwina kulikonse kumene anthu amakhala. Meteorology imatithandiza kuti moyo wathu ukhale wabwino. Ife ngati anthu amene timachita benefit from meteorology tikuona kuti tayamba kuchita bwino chifukwa tapeza ziphaso zina zimene zimatiloleza kuti anthu akunjako amene amagula katundu wathu akuno azitizindikira kuti nafenso milingo yathu ili yofanana ndi imene iwo amagwiritsa ntchito m'mayiko awo kwawo. Zimatithandiza kuti ife tizitha kutumiza katundu mayiko akunja. So milingo imeneyi amayitcha kuti accreditation ndi panopa ku zinthu zoyesayesazi kuliso accreditation tikudziwika pa dziko lonse lapansi. Mmodzi mwa ophunzira omwe anatenga nawo mbali pa maphunziro wa Chisomo Banda yemwe ndi ophunzira pa skulu ya Njamba wati wamvetsetsa mmene zinthu zimayendera zokhudzana ndi miyeso makamaka polimbikitsa ntchito za malonda. Okay, ndizaphindu chifukwa yani taphunzira kuti nthawi zambiri timangopanga zinthu tisakuziwa. For example, tingapeke example ku maslab amatiphunzitsa zokuti ma mass balances osiyana-siyana amene anthu ifeyo timagwiritsa ntchito timatha kumayeza zinthu komano chinthu chija chisali choyenera kuti chiyezedwe kapena chinthu chija chisali choyenera kuti anthu ifeyo titha kuchigwiritsa ntchito.
so ndi zabwino kwambiri chifukwa zitithandiza ngati ifeyo ophunzira kuziwa kuti tikuyenera ma measurement otere tikamayeza zinthu kapena zitithandiza pamoyo wathu wa siku ndi siku kuti tiziwe kuti mlingo uwu ndi woyenera pachakuti pa chinthu chosiyanasiyana. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wamiyendo ya Flames lero idziwa matimu omwe ikumane nawo pa masewero ofuna kuzipezera malo ku mpikisano wa m'mayiko amuno mwa Africa wa AFCON omwe uchitike chaka chamawa. Maere a mpikisano achitika masanawa mdziko la Egypt. Matimu okwana 48 ndi omwe akhale maelewa ndipo agawidwa m'magulu 12 gulu lililonse likhala ndi matimu anayi ndipo matimu okwana 24 ndi omwe adzigulire malo ku mpikisano wa AFCON omwe udzachitikire m'mayiko a Kenya, Uganda ndi Tanzania. Masewero odzigulira malowa achitika kuyambira mwezi wa Septemba chaka chino ndipo adzatha mwezi wa Marichi chaka chamawa. Malawi inapitapo ku mpikisano wa AFCON katatu kokha ndipo komaliza kanali mchaka cha 2021 mu dziko la Cameroon. Pomaliza nkhanizi nainso mito yake. President Mutharika wati dziko Malawi ndodzipereka kugwira ntchito ndi mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo oyandikana nawo pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu. Nduna yoona zachilungamo ndi malamulo yadandaula ndi kuchuluka kwa akaidi mndende ya Chitipa. Ndipo wailesi ya MBC yasayina mgwirizano ndi wailesi ya boma ya dziko la China omwe upititse patsogolo ntchito za wailesi ziwirizi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, masana abwino.